Pini nelitum Akashvani Diphu ahin pen Karbi abarim kethip ketheng lapen lun barim, mirdong prakso lahaihui aputhak chingki chethanji aphan kachopha pon do. Lasi nelitum kachopha pon ateng pen alanglitum vangtanglo, alangli Sir Romit Timung lapen Kardom. Sangpi Ni Rengsika Katharpi. Kardom. Lasi alanglitum nelitum kachopha pon ateng pen nelitum studio microphone along vang pen nai-ni tanglo. Lasi nanglitum banghini aphan ta nelitum Akashvani Diphu ahin pen suri suri kardom nangpajir-iklo. Kardom. Kardom. Tangte pini ke ilitum Karbi akhei abarim kethip ketheng pen chenglok, lun kopusonsi kaboche pon mate kerim pon lahaihui aputhak le ilitum chingki chethan pon nang. Tangte aphrangsi Timung sir nangli than namtha, komantu arta mate ko-an aningkan ahutsi nangli lahaihui ahin nangli kengkam kachejordunlo? Aphrangsi Akashvani Diphu atum aphan neliphan nangchopha pon apot neli ahin pen suri suri kardom pi pajirlo, kardom. Ahoklo neli pen an arta mate ningkan 15 16 lapuson arta ahut pensi neli jutang aphan ni kengkam kachejordun cheng, kengkam kachejordun chenglo. Lasi neli halaso ahut neli phurkimo lo, ningkan 2011 aningkan. Karbi Anglong Autonomous Council pen cheng kethip a-workshop nelitum arong nangkebi do. Lasi halaso ahut kadokave bang 50 abat do, kecharlidun abang. Halaso bang 50 ro abat pen ta neli ta inutlo. Si halaso ahut nangkethan lake karlitang Sir Pratap Engleng lapen non Karbi Traditional Music Culture and Research Institute along thanbom Sir Muhuri Bey, alanglitumsi nelitum aphan nangthanlo. Si alanglitum pen pangdaklo, ni 15 angbong pen komat ma thek muchot aphan nong-e piji. Lapuson kepangdak do. Halaso ahut. Halaso ahut. Lasi halaso ahut bang 55 abat pen nelisi labangso nong-e longdunlo. Si halaso nong-e kelongdun pen ajok neli ining kachirung dokoklo. Amatsi jutang anat neli ta halaso ahut pensi ining kehangpik ajoksi klemdunbom, klemdunbom pen pini arni pu-an angdeng thekthedet seta ledunlo. Kalang, mepik alamlo. Tangte nangli hala bang 55 along nangliphansi nong-e longlo. Tangte halaso nong-e kelong ahut nangli kopu-an chihok nanglining aronglo halaso? Ahoklo, la nong-e pu ahormu ke ajat ahormu le long pusitame ining ke karong meme ahormu pinaklo apot. Kalang. Lasi neli halaso ahut chipu thekthepin ana nong-e mate aning karongsi dolo halaso ahut. Athe inut banghini pen chotle labangso nong-e kelong kali, la bang 50 abat do monit, halaso bang 50 abat pensi inutvetji nong-e kelongji. Lasi labangso nong-e bang neli kelong abang ke lake chihokpik alamlo. Lasi halaso ahut pensi neliphan Art and Culture EM Karbi Anglong Autonomous Council along Sir Bidya Sing Rongpi si halaso ahut dobom. Si neliphan halaso ahut nangpulo, nangli non kethip chot chokchelang. Lasi ansose nangli kechepathek thuji aphan Karbi Traditional Music School ingpupo. Lasi halabangso school along nangli admission endunnon. Dorde puphi anke mucherabom nang lapulo. Lasi laso ateng pen neli dak Diphu Karbi Traditional Music Culture and Research Institute pu ningkan 2012 aningkan ingpulo. Si halaso ahut neli labangso school alongsi charlidunlo. Lahai pensi neli culture mate jutang ahin ke dak pensi kengkam kachejor kechenglo. Mepik alamlo nangli klardak pen radio karju arat aphan kethan pon thek apot. Tangte ni nangli sitame kethip ketheng, kibut kardeng pen chenglok lun barim komantu aningkan pensi nangli tame kengkam kachejordunlo, nangli tame rat aphan chethan ponji ma? Ahoklo, neli jutang amo ning kehang ke bihek pen ta ning hang. Ning hang atheke nelipo amatsi Borjan jutang asong along amaiphu. Amaiphu kibom neli class 1, class 2 laso along penlo, alang rong pen kekandun atum sitame neli hemsi boha kedo do. Hadak pensi neli ning rungdunlo. Kosonsi kekan nai ma, kosonsi kelun nai ma, lapen koson ahutsi kopi achengsi kethip nai ma. Bangso arki hosot pensi kachinidun. Halaso ahut kethekdun along pensi nangli abangke ning kirungdun. Ning kirungdun. Kalang. Kalang. Halaso pensi klembom. Kechenglo. Kalang, mepik alam. Ning kirungdun kechenglo. Hadak pen vangbom, vangbomsi Taralangso Festival sitame chepatedunbomlo. Chepatedun pen neli pirthak kethak ahin sitame, 2015 aningkan chepatedunlo. Chepatedun pen neli kethom anong-e an ke chepalongdunlo. Kethak adim tame ison lo, siksak pik bang pho pho, joni sisi pen bang pho pho ape kaprek kaprek. Sitame neli bai pibak kedingso kali. Hem pen ran vok chot. Sitame dak ke pini pen kechenglo pen kethak kechengdun pen kejut pini kepajutlo pu pe aphrang pen neli patangdundet. Patangdundet non puta museum Taralangso along do. Neli sim hadak do. Hadak chepatedunlo pirthak chot kali, kekan sitame kelun sitame angton. Kopima neli kethek ason an ke chepatedunbom vangbomsi. 2016 aningkan an ke neli ha Delhi arongsopi World Festival pu along, World Festival pu adim, kekan, Karbi akekan kepaklangdun nangji, muluk bang pharo hini abat an dun nangji pu along neli sitame chepaklangdun longlo, kandun longlo. Hadak pen ansose ining kerung nangkepi lake Lurlangso KTM CRI School along charli abangphu, bangphi atum pen chetongsi. Jutang jongsi nangli charli ingtungduk pulote hadak a-school do, nelitum ta charlibomlo, nangli jongsi ninghang pute vangnon pulo, hadak pen neliphan nangpulo. Amatsi World Festival kedun pen nangkele pen neli Lurlangso damsi, Lurlangso along admission humdunlo, 2016 aningkan amatsi neli humdunlo. Humdun pen hadak neli 2016 to 2020, 20 lo, 21 an corona ma 21 ansi pajutpinlo. 2021 an neli chepatanglo, ningkan phli a-course. Nelitum ahutsi chengpi ta so-arlo atum ta kethip longlo. Nelitum pen aphrang atum kacharli long atum ke so-arlo atum ke lunsi charli longchot. Cheng abang ta charli ingtungduk sar pu ahukum chehang pen chengpi kethip, chengburup kethip pusitame nangthanponlo, charli noi pu ahovang alongsi charlidun pen so-arlo pen ke neli henlo bon chengpi kethip tame tangdun cheng pule pudet tame lo. Neli 2021 aningkan si tanglo. Tang pen kaprek kaprek kachepaklangdun long tame dak penlo. Kekan kelun along kaprek kaprek kosonsi stage along kedodun nangji ma tame bangso school along pensi. Kosonsi lun kelun nangji ma, kopi ahutsi kopi alun kelun nangji ma, kopi akekansi kekandun nangji ma, kopi ahutsi koso acheng kethipdun nangji ma, ke dak so school kedun pensi neli pu-an kachinidunlo. Kalang, mepik alamlo. Tangte ne nangli pamo kipu do, so-arloso atum ke chengthip longle di. Tangte chengthip longle pu nangli laso school along cheng kethipdun lapen ilitum sarsar atum ta than, so-arloso atum chengthiplo pote hor thordak hor thordak. Tangte nangli chengthipdundet pen nangli hortun ma la tame nangli? Kalang, neli bangso school along kedun ahut ke dak Diphu le kedo kali. Neli ke ha Hidipi asor apot, Hidipi pensi kevang, Hidipi Chalakathar asor. Rong si kedo apot neli pei along hor ketun ta cherapdunver. Apot neli bangso school dun pen chengpi thipdunlo, thipdun pen hem tame hortun sitame thangthe, lake thorthe, mesen, bang nangkethanpi apotsi chengthip longle ma pu nangkethan ke lake sopinso atum kaselet apot lasonsi ne aphi kason kiri tarlip pen karjudun long pen pini ke. So-arloso atum jongsi chengthip rong pute kiru kethai bang avedetpo. Lasonsi karjulong. Lasi neli ahin pen pulote so-arlo ta charli me, sopinso ta charli me kethek ason an ke. Kalang. Athe lake adim along mai thipdun kram nangji pu lapu kali. So-arloso atum sitame sekarkli kepatam athe an ke charlidun me, athe sopinso along ke so-arlo le dodunde pulote, kalang, cherap rap ari putangdetlo apot athe an kethandun thek nangji ma pusi neli ahin pen ta matha. Kalang, mepiklo nangli kematha. Bisar alam ilitum penang ave atum tame kachethan do, sekarkli pusitame sopinso atum thekthe pusita so-arloso atum thekser. Lapusonsi so-arloso atumsi kethandun lapusitame ilitum ardudun long. Ya, adim abang ke sundun plutplet tema, sitame lapu avan dengoi, lapu amen punoi, lahai hui alamthe ilitum ardudun longbom, lasi mepiklo ne nangli ke kethanpon apot. Lapen langdam-et pulote nangli abang ke itum akhei ajutang ahin abang ke multi talented pule ilitum nangliphan jongdam seta heno ne. Tangte Timung sir nangli sitame mohet nangli pulo KTM CRI Lurlangso Diphu di. Tangte nangli dak kopipi acheng mate kopipi alun lapen ko-an angdeng si kedo ma lahai hui aputhak nangli rat aphan thanji ma? Ahok lo dak KTM CRI mate Karbi Traditional Music Culture and Research Institute pu along abang ke ilitum penang charli long. Te dak ilitum ahok lo tema kechengsi ke madu ta thekpetpe. Si dak ilitum kecheng ke ilitum aphan chengbe kosonsi ot nangji ma. Ilitum la nangthanpo. Cheng kosonsi thip nangji ma. Ilitum aphan nangthanpo. Lapen chenglok ilitum keparmang Keparmang pulote ilitum cheng kethip cheng ajir aphansi keparmangpo. Kalang. Si keparmang kosonsi parmang nangjima. Keparmang pen chenglok arong acheng punon, jutang along kethip acheng, ru kehum punon, rong atong punon, pen chenglok rap acheng punon, mo cheng bevar pin an. Langdam pulote, chomkan chok pin an abangke nanglitum abangke dak abangke charli long. Dak charli longlo. Maybe. Mo cheng bevar pinlo pulote chomkan kejutlo. Tangte lasi nangli than nam thutha. Ladak cheng pen akaprek pen muri pongsi ta ho krongchui lahai tame nanglitum dak kecharli lapu, long lapuson avarsai do ma? Do, ladak lun ta charli longji, lun barim. Klimsomar alun pen chenglok, ove alun doji, sar alun doji, keplang kephi alun doji. Lapusonsi ilitum ke-ongdung ke, ilitum non akai ke lun tomo ta kecheteni dolo. Si labangso school along dunlo pulote ilitum lun ta charli longpo, cheng ta charli longpo, lapu anchot ta kalilang, ilitum dak lam ta sam ta ilitum charli longji, muri pongsi lahai ta charli longji. Kalang. Lasi labangso school kedun pen penang ale do pusi neli jong damji. Kalang, mepik alam lo nangli kethan pon. Tangte nangli ke kethip ketheng anatthu loksi nangli ke abangke keklem pon. Tangte nangli pini sitame rat aphan kopine keparjuji lapuson kachesik do ma? Pini ke ning karong arni pinak apotsi ning karong pen kethip acheng. Mate arong acheng neli ijir jirni lapuson rejo karju arat aphan parju ingtung. Jumepiklo nangli rejo karju arat aphan ining karong arni pu amatsi nangli arong acheng lapusonsi kethip ponlo. Lasi lason thakthaksi non kethurmi ave atum tame nanglitum along nangcharli dunpo pu ilitum pini itum chingki chethan along pen kroi pon thu nang. Tangte ni nangli sitame lun barim pen chenglok, cheng kethip lapen kaprek kaprek kebut kerot lapuson tame nangli sitame klem. Tangte nangli pini rat aphan kopi kaparjuji si nangli ke, nangli ning kehang mate nangli ning aklong pen nangli sitame parju ponji ma? Lapu-an kachesik pu kave, sitame neli 2022 aningkan Jharkhand, Jamshedpur, Samvad Festival, November chiklo si kebibi. 15 to 19 hadak ta itum dak Taralangso Youth Festival ateng lo. Hadak neli, hadak amatsi recording lo, ketok ta hadak amatsi toklo, lapen recording tangdet pen lun live show pinai pu Samvad Festival alongsi kipi. Bangso ahut neli live kelun dun alun lake Bong Oi, Bong Oi alun. Nangli ke abangke hadak Jamshedpur along anta me, methang alun barim. Kalang. La heihui abang peklang dun thu. Peklang dun longlo. Kalang, mepik alam lo ni. Jamshedpur along neli Bong Oi alun si kelun dun, kepaklang dun. Bangso alun si neli nangli radio karju arat atum aphan parju ponpo. Bong Oi mir marang, liso Karbi angkang, non jutang virang rang ta jadi pangvekrang. Si ove mi do-an, jutang along klam kengkam jorlo nang, oi bong. Jumepik lo ni nangli radio karju arat aphan keparju ponthek apot. Tangte lason thakthak nangli kebut kerot kardeng an, anatthu tame kopine kaparjuji lapuson kachesik dolang ma? Pini neli radio karju arat atum aphan ke kebut ahin, krongchui kebut. Lasi nangkachesik. Bangso akrongchui kebut Kibut ajir lake oso kepakan, oso aphan aning keparong alun, laso alun ajir si neli but ponlo. Kalang, jumepik, jumepiklo ni nangli. Kibut tame, radio karju arat aphan keparju pon thek apot. Lasi pini ilitum kachingki alamthe tame non kethurmi ave atum tame emethang akhei abarim Amirtong Prakso pen chenglok lun barim lapen kaprek kaprek sitame nanglitum ason thakthak ali nanglongdunpo pule ilitum kroi pon lonang. Tangte itum chingki ponthu sinang. Tangte sir nangli mohet pen pulo nangli penang kithip ketheng lapen kaprek kaprek ason tame nangli keklem ason dopik. Tangte non nangli keklembom la methang abarim anatthu kopipi si nangli non keklembom mate kacherapdunbom laso aputhak tame nangli rat aphan thanji ma? Neli non klemdunbom lake KCS mate Karbi Cultural Society along neli klembangphu mate members arpu si klemdunbom. Lapen kepathu anat jasemet pet football kepathu along ta neli thekthedet pusitame referee pen, referee si dodunbom. Laheihui pen an kachini mate klem me pu ason along abangke neli klemdunbom. Lapen thu ningkan esek pen Hambi tournament pu kebi dodo. Laso Hambi tournament lake Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department pensi kebi ponpon. Lasi halaso along ta neli referee mate judge arpu si neli klemdunbom. Neli judge mate referee keklemdun longcheng lake Hambi tournament, 8 Hambi tournament Borjan aklam alongsi neli judge mate referee pu arpu klem longchenglo. Non an ingdeng krehini an nangle-etlo. Si aphrang ke arong arong mate kaprek kaprek adim si Hambi pathu ta kebi dap ponpon. Sita non aphi abangke dak Taralangso Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje ahutsi labangso tournament kebi ponpon. Laheno neli non klembom. Kalang, mepik alam lo nangli kethan nam apot. Tangte neli nangli lam alongsi vangthupo, ilitum Hambi kepathu pulote itum Karbi abangke ilitum national game. Dei? Kalang, kalang. Tangte ilitum non chelangdamlo pulang tangte Hambi kepathu tame aphai kejum asonsi theklong. Tangte nangli ahin pen ilitum non la Hambi kepathu mate itum, national game kopusonsi ilitum aphrang kevanpo, lapuson alam nangli, thanji ma? Ahok lo neli point hini kematha do, point isi labangke aphrangsi aron kepathirthip aron do na hala. Si ajat kepathu tame aron ke dorep tema. Football kepathu punoi, cricket kepathu punoi, kaprek kaprek kepathu punoi, ajat kepathu ta aron do. Lasi ilitum Hambi kepathu ta ilitum aron alo semar nanghelang pusi neli ahin pen matha. Lapen point hini abangke lapulo, non ko-an ma players kedo, non ephrang ke lapen nangjumthu bom helang. Jongsi elongvet adim jongsi Hambi tournament biver pulote ansose nangjumthu bomji pusi neli matha. Jongsi labangso kepabatji pulo tangte arong arong, mane kaprek kaprek arong ta laso tournament ponbom nangji. Bidamlo lapen pulo tangte. Oh, bidamlo pulo tangte halabangso arong atum ta ke la Hambi kepathu theklongpo, aning kepathudunji aphan aning hangpo, chihungpo. Lalo pulo tangte mo future ke ilitum players do-opo, mate ansose angko mate chihungpo. Lasi neli ahin pen ke mathadam. Kalang, mepik alam lo nangli kethan ponthek apot. Tangte ni nangli sitame la ilitum akhei abarim Amirdong Prakso lapen lun barim heihuisi nangli tame klembom vangbomlo. Tangte nangli keklembom kevangbom along pen kopine katikuk lapen pine ining ke-oi meme lapen komane nangkipudun tot lapuson tame nangli chetheklonglo ma? Ahok do, neli bangso school kacharlibom ahut nangli, laso school kedun pen kopilo ale kelongji pu nangpu abang ta dolo. Lapen, choipo nangli kandunret, lundunret chot ke nanghem kam chiklem rong-on, lason nangpu abang dolo. Sitame neli jutang chinghon duk methang akhei aphan. Kalang. Rengvek nangji pu kamatha pen neli sangse, thek an, chini an, klem un an an ke neli klemdunbom, klemdunbomji lang non ephrang kevang anta. Lason nangkepu atum ke mo aphi amethangsi chemathapo. Ne kipudunsi chokchedetlo pu mo aphi chemathalo. Non neli bangso, jutang along cherapdunbom, dambom, lapusi rengbomlo. Katikuk lapu ke dolo, ihem keboi pulo lake. Ihem jutang achinghon atum ke, ihem do-o atum ke, ihem keplang, ahem keplang atum ke, aning kehang abang ave. Sonsi neli theklong. Athe jutang along kedun to-an ke ahem arit kedo-o atum kali. Tame latum ke jutang chinghon-o, methang alun alam pen danglok amir dong prangso latum alongsi do, hem arit kave atum alongsi ke-ong neli damtang an. Ko-an ne aningkan pen langbom, dambom, ta lasonsi theklongbom neli pen danglok. Nanglitum keklem along abangke langdam pulote ilitum akhei along akhi adat do muchot atum abangke cherap nangchetodun de. Cherap chetodun. La akhi adat, aning jo padap ta aning kokchir-e lapuson atumsi. Aning kehang. Aning kehang. Kalang. Mepiklo nangli labangso alam kethan pon thek apot. Lasi pini ilitum kachingki along labangso alam kadokave ove kimi atum ta aning chibisi lahaihui along nangsunpo pule ilitum kroi pon lonang. Tangte Timung sir nangli retjo karju arat atum aphan labangso pini ilitum kachingki aputhak Karbi itum akhei abarim alun alam pen chenglok mirdong prangso lahaihui aputhak nangli non kethurmi ave atum aphan nangli ning mate nangli pok alintai pen kopine kamatha kethan kangtung lapuson dolang ma? Ahoklo neli non kethurmi ave atum aphan isi kethan kangtung mate kepachini kangtung lapulo. Ilitum along kadokave amat ke thekpetpe, kalanglo ahoklo lake. Si ako kadokave mate kecharli ahin sitame kecharli ta dopetpe, charli kang-ar atum ta do, mate si kecharli kangtontang atum ta do, mate charli bom atum ta do. Lasi un-an pen ili Karbi ajutang aphan ansose aphrang mate ansose chan nanglang pu matha pulo tangte Karbi Traditional Music School mate thek pen KTMS pu ilitum along along kangpu dolo, elong ke Diphu dolo, Diphu along ke ahempi lo, dak pen KTMCRI pusi dak abang amen irlo. KTMS Dengkimo apam along do center lake, lasi lason dolang Hanjanglangso, lapen Dokmoka, lapen Hamren. Si longpho adim dolo non ke, lasi la longpho along kecharli aning kehang atum vang pen charli pulote ilitum ajutang ansose chan helang pusi neli ahin pen mathadam. The penan ave atum ke non ke mobile adin pinak, mobile pensi arni kepathon atum ta do. Lasi ahok tema mobile ta lang nangji, seta apor chipi pen ilitum methang ajutang aphan ta methang thekpik pule pupe tame methang kachiniji kethekji aphan methang bang pupu pran rukha jukha pupu. Methang charjap unchit aphan anuttin akorte ingjir ta chesikte mesenji pusi neli ahin pen jongdam. Mepik alam lo sir neli kethan pon thek apot. Tangte ilitum kachethan nangji alam ke dopik lang tema. Lam ke judun-e bang sarsar palamthe asonsi him ke tok-ong, thu-ong puson thakthaksi chethan lote lam ke dopik lo. Sitame laso angbong pen ni nangli sitame non kethurmi ave aphan non nanglitum ason thakthak, methang akhei ajutang jubat lapen methang alun barim mate amir dong prakso kibut ketheng kerot pen chenglok. Laheihui sitame nangli ahin pen non kethurmi ave aphan kopine kethan kangtung lapuson dolang ma? Lalo, than ponji alam ke mo Timung sir ta penang thanlo. Lasi lo, methang ajutang jongsi reng nangji pulote, akesar atum ke sarbomlo. Kalang. Ove kimi atum si arjapdun nangpo. Lasi bangso karjapdun along ke ove kimi atum ke akesar atum aphan ta chiki nangji. Kesar atum aphan turchor lapu kalidet nangji. Kesar atum along pen arjudun, ridun, tarlipdun pen lote ove kimi atum ta thekdunji, chinidunji. Lasi non akai ke komatne ke drugs kecho tangho, la komatne ke hor kejun lok tha, komatne ke lapu kejui pathong kolo chot lapu chot kalidet nangji. Methang charjapji aphan pulote kacharli ason kaprek kaprek dopik, football, cricket pen danglok, lason thakthaksi, jutang ason tame nang jongsi pongsi buthek pulote pongsi le charli vet ta chok. Muri tangpo buthek te muri tangpo le but vet ta chok. Lun si nangli abarim alun si kethek pute abarim alun rim vet ta chok. Lasi kadokave la ove kimi atum aphan neli choningri kangtung ke lalo. Methang ajutang ke methang le chinghon he te bang akhei ke nang chinghon ponpelo. Lasi methang ove kimi atum an ke methang ajutang chinghon pon nangpo lapen arjap pon nangpo. Mepik alam lo ni nangli kethan pon. Lasi pini ilitum chingki chethan alamthe kethurmi ave atum ta nang arjudun pen ale long ponpo pu ilitum kroi pon lonang. Tangte apor alam dokok apot ilitum pini bangso chingki chethan ajai mek ke ilitum lapu-an le ri pon lonang. Nanglitum aphan tame ansose aphrang keklem kedam along kedo-an sonsuri asai along setame ithak Barithe, Hemphu, Mukrang, Pirasinja atum le nangpelang dunthu bom nang, pen ahirjume nangpabi dunthu bom nang. Tangte ilitum pini chingki chethan ajai mek ke lapu-an le ington pon kok lonang. Kardom. Kardom. Kardom.